hna. Dam in kan um hna maw? Dam in kan um hna maw ti i hal zong hi tulio caan ahcun kan thinlung a zaw. Taksa a dam zongah kan taksa zong in zawtnak fahnak tampi tuarmi zong kan um fawn rih. Hi lakah hin nan dam hna maw ti hal zong hi thinlung a nuam lo bu te hin i hal cio a si. Atu caan ah kei zong hla fungkhat in kan thinlung a fakmi, kan ruahchannak a dongmi vialte zeital ṭhathnemnak i hnemhnak ah a si kho ve hnga maw tiah hla fungkhat tein sak kaa tim ve. Hi hla ka sak dingmi he pehtlai in hin tlawmpal te aa tong thiam ngaimi thil um caah chim ka duh. Hi hlan zarhkhat in phone in phat lei in kan nau pakhat nih a rak ka chawnhmi cu Laitlang i CDF Hakha kan naule nih Bawipa kan dirpi ko ti a sakmi hla te kha thazaang kan i laknak le kan i hnemhnak hla te a si. A rak sakmi kha a ṭhing ngai cang i a thar in a kan sakpiak ṭhan kho hnga maw an ti tiah a rak ka chawnh tikah hin keimah zong kaa lawm. Ka tuah khawhmi zeihmanh a um lo ka ti. Ka sia a herh i ka lungre a theih lio ah hi bantuk thil te an rak ka request ve tikah hin lawmhnak tampi ka ngei i ka rak sak ko lai tiah ka ti. Tlawmpal ah khan nihnih nithum a vun rauh ah khan US lei in atu lio i hriamnam cawknak kong he pehtlai in a aupi cuahmahmi, thazaang a chuahmi US lei kan pa kan u le vaurawng zunthil timi online in zeipaoh thazaang a chuah i ruahnak a chuahmi, thazaang a pemi kan pale sinin hla fungkhat tein hi kan i timhtuahmi le hi timhlamhnak chungah hin naa tel ve lai an ka ti tikah hin a rak i tong thiam ngai. Kan nau le CDF lei in an record ka ti khawh tawk tein ka awzai hmang in kan miphun nunnak a thapmi, lungre a theimi, ngaih a chiami vialte caah ruahchannak kan biakmi kan Pathian sinah a um ko. Lungdong hlah u timi thazaang peknak te ka rak i tel khawh ve caah hin kaa lawm. Bawipa kan dirpi ko timi hla si. Hi hla hi a ṭialtu kan theih cang Johnny Ṭial Awi a si. I a hmasa bik i a rak satu hi kan ngakchiat lio te ah ṭepphel he Lai ṭepphel ka theih hmasat bik a si lai tiah ka ruah i an chuah hmasat bik a si le si lo tu cu ka thei lo i Pi Far Meng nih a rak sak hmasat bikmi a si. Pi Far Meng le Johnny Ṭial Awi nih hin an rak sak hmasat bik i a sa hmasat bik tu zong kha hika hmun hin upat ka pek i Mirang holh in ka vun chim ta lai credit ka pek timi te kha chim ka duh kaa lawm. Kan ram le miphun ca tiin Lengrual hawi ṭha hna cu hawi dawtnak he ṭhennak in tluang dang ah lilen in chungtling tein nuam tein um caan ngan ngai ve. Ṭheo lai ka ti. Nupa hna ai hrang thawng ka thei. Khua dei deng cang lai mu. Aa dawh ni ceu ngah buin mitthli luan bu tein vairam cakuat ṭial hna chuan rawl dum ṭi cang an bau ai cang. thlaza kan cam. Dawngte ton ṭhan caan tu um seh. Tiin satu kan kha. Na ram ser caan na cu cang. Pasal na rian ṭha cung na lung ṭhum hrim hlah mu. A lang lo tlang i thla kan cam ve lai. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thlaza kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thlaza kan cam. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thlaza kan cam. America Standard Time cun tu hi cawn ni zan pakua a vun si. Tu zan lei hi live thanak hin hmasabik ah ngaihthiam tuk vun hal kan duhmi hna cu hika hin minung kan tarnak khan ti cawngya kan ti le cu advertise kan tuahnak khan minung pali tuzan hi a ṭhu ding kan si sinatein atu i hla vun kan sak piakmi hniang hniang kha an inn bak ah tunai khan mei mit electric a mit dih an inn hmai tung kha zei kan ti lai storm ruangah khan electric an sang vialte kha mi dih caah khan hniang hniang kha a rak ṭhu kho lo timi te kha kan chimh hna i Friday fatin te hi atu bantukin Hakha Rungtlang aa thong ah khan atu nai hla vun sami sakthiam hniang hniang kha Friday fatin te a rak i tel ve cang lai timi te kha chim ka duh. Kan hnu zan ka thanh cang. Atu kha mei ruang electric ruangah khan tu zan hi a rak kan telpi kho lo timi te kha vun chim ka duh. Cun atu in an vun hmuhmi tu zan hi zei kan ti lai, special guest Somi hika hin kan farnu kan ti lai cu ti aa hnem rak ra kho i amah le a hawi pakhat hi ka sawm hna i a hawinu belte hi a umnak hi khem ah um i zeitin ti lai khuapin deuh te ah khuapawng te si ko na tin lai ṭhat lo ca khan ar kan telpi kho lo i kanmah pahnih kan bia kan ruah lai ṭha te kan ngai u timi te kha vun in nawl kan duh hna. Tuzan i bia kan ruah ding hi biapi tuk CDF khika khin zeitin ti lai kan ram i ummi hna CDF kan nau le sinah a tlawngmi si. Mah kha zeitluk in dah CDF pawl rian an ṭuan, an ṭhutdir, an temtuar, zeitin an ṭhutdir ning si ti bantuk a hmuhmi kha te hmunhma va kalmi si kan farnu hi nu te si tampi kan ruah hna lai. Kan i lawm timi kha chim ka duh tu bantuk in nan caan ṭha nan rak pek caah nan zapi cungah kaa lawm. Hi atu cu zaangfahnak tin an hem kan biaruahnak ah kan mun lut colh ko lai te theihternak kha va kan tuah piak ta law tiah kan nawl. Alo, ko na ko fiang ko lo ma? Se no fiang ko, no fiang ngai. Kei a hmasa bik ah atu bantukin Rungtlang Au Thawng Hakha CDF Supporting te nih biaruahnak caan na kan pek ca zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Keimah ka min cu ka min dihlak in Ṭial Hnem Par ka si i dawtnak in aan hnem tiah a kan auh. Atu hi ka khua Laitlang ka khua cu Zophei peng Zabung ka si i atu ka umnak hi USA Indianapolis ah khua sa liomi ka nu le ka pa le ka u ka nau ka chungkhat dihlak he khua sa liomi ka si. Siseh kan i lawm tuk. I tuzan i bia kan ngaimi hna zong nih zei ruang dah hnem ka sawm ti kan si ti si ahcun kan hnulei kha Hakha CDF kan ralkap hna tlawnnak ka kal ka kal pa khan Zophei CDF khem ah ka tang pah mah ahcun hnem he kan i tong i anmah CDF ah khan ka ruah sual ve hna keimah zong te asinain US in a rami si kan hnu lawng ka vun theih tikhan i atu bantukin mipi hna sinah khan a tawn khual a tlawn lio i a hmuhtonmi te hna kha a vun chim ni a ka vun sawmmi si i kanmah Hakha CDF Sporting Group chungin America in a tlung khomi kan um rih lo ca khan atu hi a hnem he ka vun sawmnak si. Cun khika kha rian kan ṭuannak ah Hakha CDF le Zophei CDF ti bantuk Thantlang CDF ti bantuk kan ralkap hna hi herh caan ah ral do ṭimi anmah le anmah pehtlaihnak ṭha temi an si caah khan an ṭhutdirnak le an cawlcanghnak tete kha khat pa ding awt ko ti. Keimah pumpak in camp ah phanmi ka si. Company pathum pali panga phanmi ka si. An tuar innak an retheihnak vialte kha khat dihmi si va hmuh dih tik hna khan hika hin kanmah Hakha lei zong tlung khomi kan far le atu bantukin Zophei lei cun aa hnem le hawi pahnih men si kha aa hnem tlungmi kha. Pahnih mino ahcun mino mino si pahnih nan tlung kho pahnih bak hika nungak te kan dal cu te America ram kan va kal i khem in va phan kho i hi kanmah Hakha hi a rauh hlan ah kan tlawng ve te lai hmailei zong kan ti atu tiang cu kan fale lak khan kan thlah kho rih hna lo kan ti lai cu mah ruang khan aa hnem hi ka vun sawmnak si timi te kha fianternak vun tuah ṭhan i aa hnem nangmah hi pakhatnak vun i hal ka duhmi cu atu bantuk ruah lopi aa tongmi kan si caah khan te ko na thawh hlan ah hin ta CDF cawlcanghnak hin na rak i tel cang ma timi te kha vun in hal ta ka duh. Ka thawh hlan ah hin CDL cawlcangh rak i tel lo. A ruang cu Laitlang lei CDF an harsatnak ral a tho ti bantuk le pakhat cu thong ka rak theih ko na tiin khin ka thinlung a rak fak ka rak ti ko na tiin khin mah tluk in khin lungfahnak ka rak ngei kho lo e ka mit nih va hmuh a hmuh hnu lawng in khin kaa fiang i a hnu ah khi tam deuh ka rak chim te le e ka thu hlan in CDF cawlcanghnak ah ka rak i tel lo. Siseh kan i lawm tuk man tuk ten te. Se atu zan kan biaruah lai hmaan ti kan ruah lai tluang ti kan ruah lai zei hmanh kha zei kan te lai phan awk le ralrin awk pi zong khi um lo. Te zei kan te lai ral tha tin kan ruah lai na hmuh mi te kha kan chim lai timi te kha vun chim ka duh ruang cu mi tampi kha an phan kho lo tu bantukin Hakha peng hrimhrim cu Hakha CDF dirhmun in tu bantukin rianṭuantu zong nih khan kan van i thlah kho rih lo ti khin na kan tei ngai te timi ti kha vun chim ka duh na hmuh ton mi ti kha mipi sin ah khan tu zan na chim mi nih hin a tampi thil fiang te thei lo mi hna ca khan thil fiang deuh in theihnak zong si lai caah khan zei kan ti lai tam nawn te tling nawn te na ka ruah ding khan ka vun in chim chap ṭhan mi si te. I mati sia cun atu bantukin cu hlan ah CDF ah va tel lo na mawh lo nangmah lawng na si lo ta ko. A hnu zong khan kan vun i ruah biahalnak zong khan kan vun peh te lai i America ummi ka ti ko lai America ummi Laimi hna nanmah ṭhi pawl nanmah ṭhi nanmah hrawnghrang ṭhi khika lei CDF ṭhi hna kan ti le cuti zei kan ti le Gen Z pawl he an i tel tuk lo timi kha cu chim awk um lo bihal awk um lo a hmaanmi si. I na va phak hnu ah hin tah na va kal i naa thawh i i lam i na va kal i CDF na vun hmuh hmasami hna te cawlcanghnak le cun na va caam chung i nan cawlcanghnak tete siseh na ruahnak in zeitluk in dah aa dan timi te kha hmasa bik ah ka vun in hal ta ko lai. Keimah he a hmasa bik ah kaa timhmi khi kan i thawhnak a ruang he Zophei CDF zeiruang ah kan tlun timi in hin hmasa bik ah theihternak ka vun tuah hmasa le e te. Tha. Kannih Zophei CDF kan an rak dirnak in hin kum khat a tlinnak conference a si. Conference a si i kei hi Zophei USA ZCAY mino min in a kal vemi ka si. E kan pa le ZCA kan pa le hruainak in kanmah kha rak kan kal rak kan thim ve le kan va kalmi khi si i conference kum khat a tlinnak Zephai ah kan tuah i mah ah khan thimnak EC pawl council pawl cun a dang hruaitu pawl lutlai vialte thimnak kan ngei. Mah ruangah khan kannih kha kan va kalmi kha si. Hmasa bik ah Ka rak i thawh hlan hi hmasa cu ka chim hmasa bantuk in khan zeihmanh ka thei tak lo. CDF a dir timi cu ka thei i zeidah a herh timi khi ka rak thei lo i kaa thawh. US in kha kaa va thawh i Aizawl ah khan nikhat kan cam. Aizawl nikhat kan cam i mah ah khan kan pale nih khan Aizawl a ummi upa deuh pawl zong nih khan kan pale nih khan atu CNA, CNF pawl i a kutke a um ti lomi bawm nih a rak puahmi hna mah pawl kha kan va leng hna lai kan ti mah kha kan leng hna. Kan leng hna tikah khan a chung kan va hmuh taktak hni te hna khin ka khuasik saisem a chuak dih ka ka lah tuk. Aw mah ah khin hmaipan te rak kan zoh hmaipan te rak kan chawnh tikah khin a ka lau tuk i a um tuk lungthin hi mah an ngeih ko an kut zong an ke zong um ti lo mah i kan ram caah tiin hmaipan te rak kan chawnh khawh i an lung a dongh lo ning ka hmuh hna tikah khin aw atu hi pei US ram in Laitlang lei ka khawhmi a ruang cu mi hi pei si hi amah pawl dingah cun an tuahsernak va hmuh dingah le an sining va hrawm dingah pei atu ka tho hi tiah vem lo Laitlang kaa thawhnak khi Aizawl lawng in khin kaa fiang i dam tein kan Zophei ram zong ka va hmu i kaa timhmi zong tlamtling tein ka phak khawh. Siseh i atu si e ma khan vun ka peh piak ko lo te vun pe thluahmah ko lo ma kha tu cu atu bantuk Aizawl i khi bantuk khi kan ram dothlennak i aa khongmi hna liammi hna kutke tlamtling lo pa na vun hmuh tik na kan i thinlung ah khan rian ṭuan hram aa thok kan ti le cu takau sia vun i thok ma cun Zephai khua na vun phan na vun phan i CDF ralkap nu nanmah ṭhi bantuk tete na vun hmuh hnu na na thin ummi te kha tlawmpal te kha vun ka pe piak ta i na vun hmuh tikah khan zeitin dah na feel timi te kha te na ruahnak pin zeikan na vun surprise ma na lau ma si lo le na rak theih pah na na thlum na theih pa ca khan a si awk si ko ti hrawng hrang ma na ruah timi te kha. Ka ruah ning leng in khin an rak ṭhancho like an rak an kal a rak ṭhat a rak ṭhat timi khi ka rak fiang. A ruang cu kain ka um tikah khin zei kan ti la a hme te an si le e ṭihnang in an khat le e thi thi minung cu thi ṭihmi lawng te si tikah khin ti thinphan thlalau an rak um le tiah ka rak ruah e le te ka va phak taktak ah khin an ral a ṭha taktak meithal ṭhi ṭha hmanh a ṭhami hmanh an ngei lo natein an ral ṭhat ning khi ka ruah ning leng in khan an let bak in khan ral rak ṭha i ka upat tuk hna timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun nu pawl khi tam ngai zong kha bia ka ruah hna i nu pawl he khin kan um deuh tikah khin ti nu pawl an harsatnak tu hi cu a har bak a har ti a har bak ko. Zei ruangah kan ti si ahcun nu cu ka hin interview ko tikah ka fiang deuh in chim ka hau ko caah khin ti nu pawl cu zei ngan tala atu khi Laitlang lei atu bantuk ral ral lio si tikah khin hni zun khat le angki zun khat te heti bantuk cun uniform pakhat te heti bantuk lawng in khin camp heti bantuk a phanmi minung kha an si tikah khin anmah zong nih a kan timi cu kan i har bikmi hi cu nu pawl khi nu cu a dam lomi kan si thlakhat voikhat mi dam lo kan si tikah khin bantuk lio caan ah khi kan i har bik an ti. A ruang cu mah an i har bik tikah khin Lailei cu thil thlennak pakhat hmanh an ngei lo. Bis pakhat taktak lawng khi an ngei. Khatik caan ah khin zeitluk in khi dah a har ti ah khin cun a caan cheukhat nu nih cun a kan ti. Ningzah zong hi kan theih tuk ve ko. Ningzah zong hi kan in tuk ve ko natein ningzah khi thuh awk hi kan ṭha lo an ti. Thuh awk kan ṭha lo i zei bantuk dirhmun kan phak zong ah khin ningzah nang ning he a kan kaltak ko. Kaltak hi kanmah nih kan i zuam an ti. A ruang cu kan sining nih a phak lo tikah an ti i a bik in fur a phan cang ruah sur caan ah khin a har bik an ti nu pawl nih khin. A ruang cu an vun dam lo chinchap an paw a fak an pang a fak. Khatik caan ah khin thil puan duh paoh in thlennak an nei lo. Tisa lummi an herh. Tikah khi tisa lumnak a um lo. Tisa din din awk hmanh khi ṭhiṭha an ngei lo. Zan ṭim hei ti bantuk an vun dam lo caan ah cun kha bantuk caan ah khi cu a har tuk ee a kan ti. Nu pawl an harsatnak kong na ka hal caah khin ti. Nu pawl cu an harsat bak. Na ti an lungput a ṭhawng. An nusal bak. E an timi cu kan i timhmi cu kan phan hrim lai kan phak hlan lo poh cu kan i zuam lai. Zei bantuk harnak zong ton ko usih. Atu harnak hi hmailei ah kan caah a ṭhami hnangamnak a kan phorhtu si ko lai timi ruahnak an nei. An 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 thinlung a ṭhawng tuk ma hrim ka upatnak zong tampi ka pek hna. Anmah sin zong ah thazaang tampi kaa lak timi kha vun chim ta ka duh. Ta kan lawm kan lawm an si bak hrimhrim lai te. Keimah kan kan va tlun khi cu tlawmpal ṭhal kha si ta zeng te la rel deuh rih cu mu. Atu June, July cun ruah sur lai ṭhal te hna cun thing mei kan ti mi te hna ke thing hna zong kha va duah khawh si thing hna zong hman khawh si state fur a har ngai cang thei tiam ma zeitin te lai zeitindah mei zong zok zok te bal te hnga te ko e thil hna va cin le phonak zong um lo na vun chim ah khan van rua taktak ahcun atu bantuk in zeitin te lai daily life kan te lai nifatin every hour ke ni a caan an hman mi ke ruah taktak har bak ko lai te ko har bak ko lai e e nang nangmah pumpak ta US numnak khi a sau cang ma? Atu tu hi kum hra lut se. Kum hra reng lo te. Se kum hra reng lo na um cang e. Na chuah hlan le atu na va tlun hin ta Laitlang khuate lei kan nunnak kan hei te le cu te khuate lei zei kan te lai kan khuasak ning titi ta nangmah na kal hlan le atu ta aa dang ma? Aa dang ngai. A ruang cu Laitlang ka chuahtak zong khi a sau pah cang i kannih khi ka khua cu Zabung sana tiin khan ka lung ka lung a fim tiang khi cu ka lung a fim ka vem lo ka ṭhan ti khi cu Hakha ah khin kan um ve i teh. E atu khi Hakha cu ka lut kho lo na tiin kan khua khi cu ka va phan e. Ka ruah ning leng ka rak ṭhangcho tuk. Kan ram ṭha chinchin sehlaw a rak nuamh lai ning khi khuaruahhar bak si la. En ka ruah ning leng bak in ka rak ṭhangcho. Ma hman khi kan ral lo si. Cupin ah COVID nih kha hmasa ka rak den hmasa tikah khin ka ruah ning leng bak in khin kan ram kha rak ṭhancho e ka nuam tuk. Ta siseh kan lawm. E a kan ngaitu pawl zong kha hika hin kan farnu kan naunu a hnem sinah bihal a duhmi nan thinlung mi cun hal khawh si. Comment pek khawh si ti tuzan ah mi tampi nih na kan zoh kan lawm timi te kha karlak vun chim ka duh. Cun hika hin comment a kan ṭial piaktu thazaang kan petu nan zapi cung kan i lawm. Cun phaisa in hika hin zil peknak hi kan rak tar ko i nizan zong Indianapolis ka va tlawng i Hakha kan nau le pakhat kan i tong hna i an ka timi cu Hakha rianṭuannak kan rak thei tuk lo i kan naupa pakhat nih a ka timi cu thong khat le zanga hrawnghrang lawng ka thawh rih ka thawhmi tlawm tuk rih. Usiang na vun tlung i kan i tong i ka lawm tu hnu ah tampi phaisa zong ka rak ṭhih lai. CDF kan nau le Hakha pawl pen rian rak ṭuan tuk i ka theih lo in tiah rak ti ma kha. Zeitin information hi a thei lo mi kan rak um peng ko minung hi a thong sang kan si tikah kan ti. Ma ca cun nihin ni tiang kan mah zong hi bantuk live kan thlanak si timi te kha vun chim ka duh. I comment in bia zong hal khawh si nan thei duh mi pawl cun thazaang zong pek khawh si timi te kha karlak kan vun ten ka duh mi si kan i lawm. I a hnem nang ma pumpak in ta tutan khual na tlawnnak ah zei bantuk hi dah har deuh na na va ton mi um ma na har mi um ma timi te kha ka vun hal ta. Keimah pumpak he kaa harhnak ti ahcun ramdang cu Laitlang cu kan chuahtaknak cu a sau ve cang i ka va kal ah khin cun a har a harnak cu tampi ka tong ve. A bik in khin Kawlram lei in khan kal rih lo tikah khin ti mi cheukhat nih cun Kawlram lei cu a har tuk lo ee direct Rangoon kan phan ee a nuam tuk an ti. Natin kannih khi cu Delhi lei kan kal tikah khan kala pawl kha an sual tuk i harsatnak ke Delhi hrimhrim zong ah nang zong na tlung ve ko ee harsatnak ke Delhi a tampi kan ton. Cun Aizawl to Laitlang kan va phan Victoria camp lei kan va kal tikah khin lam hna aa hlat tuk cun motor ti bantuk lai lei motor khi cu a kan hlawk tuk nak ah khin atu rawl ka ei rua ka ti atu ka paw ṭam ṭhan cun kan it lo tikah kan i hngilh lai kan ti kanmah kanmah kan ba tuk te ah khan kan lu kan lu kan i tling kan ti nak ah khin rualopi motor aa hlok i kan lu kan lu hna ka phak kan i khongh i mah kan cun a fak tuk i mah kha kan i hngelh kho lo mah kha cu a harnak lampi ah mu a harnak pakhatnak si cun pahnihnak cu mi cheukhat cu an va tlun tikah khin voidang kha cu atutan kanmah kan kalmi le voidang an kalmi khi cu aa dang le tiah ka ruah. A ruang cu mi cheukhat cu an kal i a hlan rak kalmi khi cu anmah pumpak tlawn maw family tlawn maw cun vacation bantuk zong in kha rak kalmi tampi an um. Tikah khin anmah duhmi deuh khi an tuah ahcun inn le lo ti bantuk anmah saram dohnak ti bantuk ah khan um tikah khin a harnak khi an thei tuk theng la lo tiah ka ruah. Tu kannih khi cu kan kal le sakhan deuh ah khin atu kanmah Zophei headquarter ah khan sakhan deuh lawng te khi kan um. Cun a dang sakhan hiti bantuk kan kal sakhan deuh ah kan riak kan um khual kan tlawng peng tikah khin bantuk tu khi cu nu caah cu a har pah ko. Cun a pahnihnak cu Tikholh ah khi a har ngai. Tikholh khi kannih kha kan umnak sakhan kha ti an har pah caah khan tam deuh tiva deuh ah khin kan i kholh i mah tu khi cu tlawmpal te khi cu hnihvenh kha kan thiam lo tikah khan mah kha cu a har pah ngai. Voikhatnak hrawng kan i kholh kha cu a har ngai tiin voihnih voithum kha cu kan i olh tuk cang ko a fawi ngai khi. Kan pa zei kan ti lai anmah khi kan hmuh hna i thazaang tampi kan i ngah i zei kan ti lai a harnak he kan philh dih a harnak he kaa thei tuk mi um lem lo a ruang cu khi kaa nuam anmah sin ka um khi kan hna ngam tuk an sining kaa hrawm tiah kaa ruah i a harnak khi ka thei tuk lo. Lai rawl zong rawl a kan pekmi zong ṭha te ka ei kho dih. Zei paoh te. Siseh kan i lawm tuk i Nih a simpi lo na vun te ka mitthlam ah ka vun sui kho pah ko. Te Laitlang lei cu caan ah cun te ko kha bantuk kha um tawn e. Ni hna ni hna vun thlauh sol cu ṭihnung taktak ding phun si te ko. Te hika hin bia halnak te tunai kha Lairam lung hika hin kan naupa Lairam lung he biahalnak rak tuah i makha timi cu a hnem Laitlang na tlun hnu ah Laitlang ca zeidah tuah na tinhmi um maw a vun in ti. Na va tlun tikah tu bantukin te na va hmuh tawnmi lak in mah ti hi zeidah na sermi tuahpiak na duhmi hna um ma timi na vun hal ko kha na vun let kho ta ma? Ka lawm na ka hal caah ka va tlun hnu he thil tampi khi an herh tampi ka hmuh. Cun an herhmi a si hrimhrim lai timi zong khi tampi ka hmuh ka theih tikah khin kanmah nih khin thil khi tampi tangka thawh a herh an ti tangka cu kan rak thawh ko. Natiin mah kan tangka lawng kha nih kha a rak zawh lo tiah ka ruah. E ka tlun hnu in kei nih an ca i ka timhmi khi cu thazaang peknak bia thazaang pek khi an herh hrimhrim tiah ka ruah. Kei zong nih khin atu ka rak phak hnu zong hin khatlei khatlei zong i zeidah ka tuah khawh lai timi kaa timh tikah khin atu an harsatnak kong he ka chim le e mipi minung minung tampi si lo zongah minung panga paruk na khaw chung te ah a lut le an thinlung te rian ṭuan ko seh ahcun an harsatnak he an thei ve le e lungsiaherhnak lungthin te khi an ngeih le timi khi tangka phaisa thengmang lawng kha lo zongah an ca i an harsatnak he ka chim lai ka phuan le timi hi kaa timhmi si a bik in ka rak i timhmi cu makha si e an harsatnak he atu zong he ka chim cuahmah lio si ka hawile zong sin zong ah ka chim cuahmah lio pi si ka lawm tuk. Siseh ṭha tuk kan i lawm tuk. Se information timi tu bantukin keimah zong hi mah live ka thlah hnu in ka thinlung ah kaa nuamhmi ka ti le cu te a herh tiah upa kan si ca kan ṭuan sinate ka vun ṭuan taktak tikah khan atu bantukin interview tete kan ti lai ma biaruahnak tete ka vun neih tik hna ah khan biaruahnak ka fialmi hna hei ti bantuk minung he kan bia kan vai ruah tikah khan kan rianṭuannak tete kha ka share hna. Mah tikah khin bia kan i ruah hlan ahcun nangmah bantukin phaisa tho lomi zong khan rak um ve. Asinain information an van theih hnu ah khan cun te siaherhnak khan nei tampi khi phaisa thazaang zong tampi chuak. Cun phaisa thazaang an chuahnak a ruang kha an thinlung rian ṭuan cu mu siaherhnak nei dawnnak an nei. Ti bantuk a kal le kei zong kha mah kha kaa nuam ngai. A nuamh zong kaa nuam. Keimah nih ka tuah khawhmi cu a bi te si tahchunhnak ah keimah nih zakhat zahnih lawng ka thawh khawh atu bantukin ka hawile ka vun share hna. Hi bantukin te dangdang ka share tik hna khan zali zanga zathum zahnih an vun thawh tik tampi aa chuah an thei thiam ma. Ka bantuk si CDF kan ralkap hna ca santlai ka ti ma ca cun keimah zong hin ni tiang kha si kho tawk in ka tuan ve timi te zong kha vun chim ka duh i. Um, a changtu topic bantuk ah a vun i ruah ding ka vun duhmi cu tu zan ah nangmah kan sawmnak sullam hi a biapi bik in pakhat a um. A um i a ruang cu kan hnulei ah hi kanmah Hakha CDF sport mi hna group zong kan i ceih cun hika Rungtlang au thong zong voi khat kan rak chim cangmi cu atu in va kal in va tonmi hna kha Generation Z timi pawl te ko Generation Z khan sen ah cu mu Generation Z timi cu Kawlram ca lawng si lo vawlei cung pumpi in mah thi pawl vialte khuaruahnak kha si theithiam ma hi ma kha si atu i CDF na va tonmi pawl ah khan mino deuh zong cu an um lai cu. I na tonmi lakah kum no bik zong na thei cu van kan share te law. Mino deuh lawng tein si an nih kha ram ca tiah ma ti bak khin ramlak ah an nunnak pek bak in kal ngam. Mah lio ah khan America hrawngmi Australia ummi zong an si ko ram cha phanmi Laimi mino hna hi te. Khuaruah har ke cu ka ai zong puang caan ah cun a ruang cu khi zeikatala an cawlcang ve lo khi ka anmah chin hawi le hna khan connection an nei lo hi tluk Facebook ke Instagram men an ti dang dang pehtlaihnak um ko buin an hawi le khi an support mi hna khi keimah pumpak ruahnak ka palh kho khi ka tha zeikatala ka lung si lo kan ti lai te mah khi ta nangmah nih zeitin te na hmuh ning si timi ti hal kan duh ngai khi ka nan mah nin hawi le thi nan mah thi pawl kha tu a thi mi zong tam ngai cang kan mah Hakha hin minung hlei kha hrawng kum khat tling lo men nunnak an pe mu kut ke tam tling lo minung 22 an si aa khong mi e mi tam ngai nan ma thi ma vialte mino an i pek lio ah na hi ka ram tha phan mi mino hna an ma si kho tawk tein support kho mi dirhmun an dir ko na tein majority mi tam deuh nih support hna lo ti sal kan palh le lo ni hin ahin mah hi zei ruang a si hnga tiah nang na ruah timi te kha kan share kho ve la na ruahnak te kha ti kha ka van duh ngai. Okay. Atu bang lo na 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 a bik khi cu Laitlang le generation le maka generation kan i dannak na chim na ka hal duh nak si ko le mei. No, kan i dannak aw atu ah Laitlang lei generation Z pawl kha nunnak an i pe ngam an va kal te. Okay. E ramdang hi Laimi he chungkhat zong kan si ko hna cun hi tluk pi tlaihnak a ṭha ko mi meithal na kah mi zong kan kan theih ko tahchunhnak a ti. A inn a kangh zong theih ko. Nizan ti ni khan kan hawipa pastor pa nih a ka timi cu a fanu le fapa kha hi thantla inn kang dih hi tiah thlan maw ka pia hna te ka pia hna an zeihmanh ka poi lo ti ka thin hu tuk i velh bak ka duh hna te pastor si maw i kha bantuk kha i zei kan talai zei ruang dah mah hi a si timi ti kha cun pakhat te ka vun pi ta lai biahalnak sau cun rak theithiam keimah kha hika ka phak ka hin Korean nu te nih interview ka tuah chimnak chim pa lamang nanmah thi te se college second year kai lio mi se Korean nu te se interview ka tuah e Malaysia kan harnak pawl kha ka rak chim ka rak chim tikah interview tuah ca tial pa khin a mitthli tla ko cu e Korean nu te nih refugee ka life ka ka mitthli a ka tlak pi lio ah zei ruang dah Laimi hna nih na nan mitthli tlak lo mino pawl zei ca nan cawl lo timi te kha question se fiang ma? Okay. Hi kong he sau deuh te ka rak chim ve la maw? Keimah zong tu lio ah ka ruat ngaimi le ka siaherh ngaimi te si e. Na ka hal caah ka lawm tuk. Hi kong ah hin a biapi taktak ah ka ruah ve. Tulio Kawlram CDF ah a cawlcangmi pawl he putar putar le tar an si bak lo. Chanthar mino lawngte an si. An si changthar mino lawngte an si taktak hna. Ramdang um generation pawl kan cawlcang duh lo lo deuh timi a ruang tampi lakah keimah nih ka hmuh ning ahcun ti pakhatnak Kawlram mino pawl cu tu thil a cang liomi hi an umnak hmun le hma ah a si. Anmah pumpak hrim nih a tak in an tep. An hmuh in a hmuh i an intuar caah a si tiah ka ruah. Cun a pahnihnak atu ana an tin atu ana an tin hlan NLD nih an hruai hna ah khan mino tampi nih zeitluk in dah zalennak ram ah a nuamh le ṭhawnnak a ṭhawnnak an tep ve cio tikah kan ram nih a hmanmi democracy taktak hmuh a herh ning kha an i fiang tiah ka ruah. Cutikah keimah zeidah hika hika ram a ṭhangmi mino nih zeitluk in dah kan ram uknak a ṭhat lo i a har timi zeitluk in dah ralkap nih kan nu le kan pa an rak hrem hna tiin an mit nih a hmu bal ve lo tikah kan ram nih Mi nih harnak um, zeitintilah an nu le an pa le nih uh, a harsatnak khi kanmah mino nih khin kan hmu an hmu bal ve lo tikah atu tahchunnak keimah lawng ka si ko cu mu a harsatnak khi zeihmanh kan hmu bal ve lo tikah khin kan mit nih an hmu taktak lo kan hna nih theih taktak lo tikah khin uh, zeihmanh khi a ruah awk an thei lo zeidah a cang timi kha an thei lo a ruang cu ka hi ngakchia te a ṭhang dimi lawng te an si tikah khin Khatik ah khin khi a har khi kan i dannak a si ko rua tiah ka ruah. Atu atu Laitlang ummi mino nih cun chikkhat te NLD uknak hmanh ah khin kan ram a rak nuamhnak khi an rak feel khawh tikah khin democracy nga chinchin an si law zei bantuk in dah kan cawlcang lai timi khi hmailei timhlamhnak in an rak ngei i ralṭha tein an do ngammi hi si tiah ka ruah. Cun maka ummi mino pawl nih hin zeitin dah si ti ahcun kan mit nih a hmu bal lo kan hna nih thei kan hna nih cu thei na ti kan mit nih video pawl cu kan kan hmuh ko e hmanthlak pawl cu kan hmuh ko na tiin khan an harsatnak a chung i an harsatnak taktak kha kan hmu kho bak lo keimah ka va phak hnu lawng ah ka hmuh mah ruang ah khan kei cu zei si zong ah kan nu le kan pa le an si zongah kan u le deuh nih nan si zongah a thei hngal deuhmi nih hin chun zan in khin kan hnakhuh ah hin rak kan rawn ko u cun kan nau le zong rawn cio ko hna usih khatik ah khin kan chuahkehnak kan Lairam a harsatnak kong he fiang tein han hmu le e dawtnak lungthin taktak zawnruahnak taktak lungfahnak lungthin taktak khi an ngei cio ko le tiah ka zumh a hmaan ko ma dik na ka halmi. Siseh kan lawm bak ma zei kan talai an thei an thei deuh nak ding tua chim deuh ko rih si ti ko. Se tu bantukin um atu nangmah kha na pumpak kha ka van in theih lo caah khan phundang ruat hlah law hal le awk chat lo le ka len tu hlah law zei kan tel atu keimah ka hei ruahmi cu Laimi ah nanmah ṭhi tete khi cheukhat cu rian a ṭuan cangmi khi tampi an um thei thiam ma. Ke nangmah zong na hawile lakah rian ṭuan cangmi phaisa check a ngei cangmi numa na hei theih lai te. Tunai ka vun chim bantuk khan keimah refugee ka story sasawh te hmanh Malaysia thong ka tlakmi hmanh Korean nu nih a ka ṭahpi mi kha nanmah Laimi nih hi tluk kan fa kan nau le tu a thlan mi kan nau le tampi an thi Hakha an thi maw I a dangdang zong ah CDF tampi kan nau le an thi cang an lu te hna an tan hna i zeitin min zeitin lai khi an chiat khawh ning khin nan hei theih mi si mah i an theih ko i an lung a fah lomi khi cu ka khuaruah cu har ngai te ma kha biatak te nanmah mino zong ah khan nan nih cu group nan nei lai zeitin lai mino pehtlaihnak media social media zong tampi um lai tu khan mah tu kha thazaang biatak te un ar kan chuahpi ko timi te zong kha te vun chim ka duh mi se te lila ah mati si cun te hin si tua se na va kal le na va kal ah na ruah lo mi story kan te lai te na ruah lo mi pin ah na ruah lo mi khi na thinlung an suk mi story te bantuk kha CDF chung in na ton mi um ma si lo zong a leng zong ah khual tutan na kal mi tutan na va tlawnnak hin ti na ruah lo pin story na theih mi zeitin te lai na ton mi experience ta share awk hna na ngei ma? Se tampi ka ngei e atu atu ma ka chim dingmi zong he a tampi sinah kanmah zophei mino sin zong ah siseh cun mi cheukhat tam deuh sinah cun ka chimh cang ko. E atu zong he ka rak chimh rih lai na ka hal caah ka lung. Ka va kal tikah khin kei ka ruah ning ahcun atu lio cu kan ram a buai tuk i kan nu kan pa le nih khin an fale khi an fale khi kei ka ruah nak ah cu tur CDF raldonak an ummi hi an nu an pa nih an an hnek hna i an duh lo bu an um rua tiah ka rak ruah keimah ka ruah nak in mu. Tikah ka va phan tikah khin ka va phak i ka ruahmi khi le an nih an rak ummi kha rak i don tuk. Zeidah aa dan ka ti tikah kanmah ralkap Zophei CDF kan ralkap pawl mi cheukhat pa pawl khi bia ka ruahmi hna cu zeitindah an leh ti ahcun atu ralkap kan ummi hi an ti. Mi cheukhat cu an nu le an pale nih an fale chung bak ah an hlawtmi minung an tam tuk. Mi cheukhat cu an nupi le lila nih khin CDF na lut ahcun inn rak ṭin te hlah. Ka va cu kan tuah lai. Ka va kan i ṭhen lai. Hi in nu le pa nih an nu le pa zong si hna seh, an nupi le lila hmanh nih khin thazaang pek loin kan i ṭhen lai, ka fa chung kan i chuah lai tiin a timi minung tam tuk an um rih. Khi a kan chim tikah khi ka ngaihchia, ka lung a fak. E. ralkap uniform lai lei kan ralkap pawl CDF pawl he uniform mi cheukhat pakhat an ngei. Mi cheukhat cu pahnih an ngei. Pahnih hi a tam bik ngeimi an si. Kaden pakhat lawng an ngei. I thil thlennak hmanh khi an ngei lo. Khati caan ah an nu le nih ka fa chung kan chuah lai an ti tikah cu zeitik hmanh ah invity nih an thil an ngei ciami an thil laknak caan an nei lo. An nupi le sin lila i an ngeih ciami an thil hmanh hi an la ngam ti lo. Khatik ah khin fur a chuak, ṭhal a chuak, an uniform te an ngeihmi tein khin an um peng. Khatik zoh hna khi zaangfak tuk an si. Nain an lung a ṭhong, an lung a der naisai lo, an lung a ṭhong tuk. Ka halmi hna cu a si ahcun ta atu ahhin bantuk harnak hin na ton. Na nupi le na fale nih na nupi nih kan i ṭhen lai an ti. Na nu le na pa nih ka fa chung i kan in chuah lai nan ti. Nangmah nih tah zeitindah na kal lai? Nu le pa lei ma na kal lai? Na nupi sin ma na kal lai? Siloah kan ral hi ma na do rih ko lai ka ti hna tikah a kan timi cu Pathian nih kan zaangfak seh law kan kut kan ke hi him te rak kan chiah seh. Kan nunnak hi rak kan zuah rih ko seh law dam tein hmailei ah kan ram kan tei hlan lo paoh hi cu ka nu ka nu ka pa sin zong siseh ka nupi le sin zongah siseh kan kir la lo. Kan ram kan tei hnu lawngah kan ram a dai hnu democracy kan ngah hnu zalennak hmun kan phak hnu lawngah kan family sinah hin kan kir te le e Pathian nih a kan zaangfak ko si ahcun khati caan ah khin zalong te le hnangam te in rak kan cohlan lai timi zumhnak kan ngei an ti. Atu cu thintan le ramtang ah harsat bu ko seh a poi lo. Kan ram kan ral teihnak ding a si ahcun tiin anmah anmah lungṭhawnnak tampi aa pemi minung an um. E pahnihnak a har bikmi cu pahnihnak ah chim ka duhmi cu tikulh sakhan ah ka kal. Tikulh sakhan ah kan kal e kan riak kan riak e mah i ka halmi hna cu zeidah nan i har bik ka ti. Ka ti tikah a kan timi cu kan i har bik i summer ahcun ṭhal ah cu a poi lo a ṭha ko an ti. Nain fur a phak bak ahcun an ti caan vuk khi a tam tuk. A tam tuk i zei bantuk thil kan i hruk zei bantuk si zong ah caan vuk nih hin a kan seh i kan lak cawk lo an ti. Kan lak cawk lo i a thaizing bak ah hin cun caan vuk khi kan thi a kan eimi khi kan thi a kan dolhmi khi caan vuk he kanmah he zingka ah khi kan pong khi caan vuk khi a ril bak an ril ti. Bantuk in khin Cangvat ti si cangvat. Cangvat. Oh. Bantuk khi a dir in kha kan a ril bak khi kan ril an ti. Khi tikah khin zeidah si ti ahcun minung nih nunnak pek in thihnak in harsatnak in pawm han khim lo mikum han voi lo in kan ram caah an um lio ah kha bantuk dirhmun an phak i lungdawn lo tein lungṭhawnnak thinlung te he an dir kho rih. Cun a pathumnak ah chim ka duhmi cu facang hi cu te khoika ramdang nan um zongah facang he buh ei ding hi cu na kan pek kho tuk an ti. Kan paw khim ko an ti. Naite meh hi kan har tuk an ti. Meh kan har tuk tikah khin khua pakhat sa hi sa sa lawng hi ṭhiṭha kan ei kho bal lo an ti. Sa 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 kan ei caan ah hin cu kan i nuam tuk an ti. Sa kan i meh la an ti caan ah hin cu kan tha tho tuk an ti. E meh meh ding zan le meh ding hi kan ngei lo tikah khin khua pakhat hna kan va kal le meh rak kan pe bang u tiah kan va hal hna tikah micheu khat ko khua a ruat kho deuh mi nih cun meh hi a rak kan rawnh tawn an ti. A rak kan rawnh caan ah hin cun sakhan kan rat hi kan i nuam tuk zan le meh kan ngei timi lungthin in khi kan tha tho tuk an ti. Natein meh kan ngei lo tutan cu kan i ron kho hna lo an ti ah hin cu sakhan rak kai in zanlei me lo in ei ding khi kan celh bak lo an ti. A ruang cu atu rak kan ralkap pawl he Lailei cu nikhat ah voi hnih lawng rawl an ei. Zingka an ei, chun ah zeihmanh ei lo, zanlei an ei. Tikah khin voikhat voihnih te nikhat voihnih te rawn ei caan i meh lo in khim lo te kan chiahmi hna khi ngaihchia ngai tiah ka ruah. A ruang cu ral tho selaw annih cu nei zeiti caan paoh ah timhcia ummi minung an si. Atu ral a tho ti hna sehlaw an paw khim lo in ral an va do le ni zeizat dah an ro le timi kan thei lo. Kha tikah khin aho kan si zongah an dam chun le kan ram ca an dir chung te hi cu an paw khimter ko hna usih timi kha chim ka duh. Cun aho kan si zongah zaangfahnak lungthin ngei hna usih. Nan chungkhat nan khuami an si zongah kha na pawng ummi CDF pawl khoika khoika CDF paoh an si zongah Na pong ah ummi CDF nangmah an chanhchuahtu ding na ca in nunnak a pektu ding CDF kha rak daw u tiin khan aho kan si zongah fonh chawnh biacah kha philh lo ding tiin khan donghnak bik ah vun chim ta ka duh. Tha tuk kan i lawm tuk. Se America mino pawl nih cun tampi nih cun cangvat hmanh an thei an thei te le lo te mino deuh nih cu pa nih cun kan thei i hika cu bak si saw timi hmanh khin ṭih tuk si ko America ngakchia pawl cu ti mai i se cangvat te kan sehmi khi keimah hmanh atu khi cangvat cu ka ruah i ka duh lo no bak se te cangvat cu cangvat tam cangvat na rak ka seh tuk cang i ka vuai tuk cang e se tu chan hna i te hlan lio se lo tu chan hna cangvat seh khawh lo ding dirhmun a dir ko mi kha va sehter mi si an vai sehter mi si tu bantuk na vun chim tik hrimhrim cu a tling tuk kan i lawm tuk timi te kha kan lak vun chim ka duh cun hi kan biahalnak te kha pakhat te nih hal le a hnem te kan Chinram cu sen kai si te lo te mirum mi ngei deuh lawng nen fale fimcawnnak ah India ah maw Kawlram ah in kai tar hna hnga i te i ramdang in ka hin vun rel tuah. Kan fale ngakchia ṭhang lio mi hna caan pam tuk cang ma hi te zeitindah na ruah nan ruah cio te? Mi hi keimah zong kanmah zong nih kan ruat tukmi si ve. Atu kan nih Zophei kan kei khi cu a tam deuh cu Zophei kong lawng ka theih i ti Zophei CDF mi nih a kalmi khi si tikah khan Zophei kan cawlcang ning in tlawmpal te chim ka duhmi cu Atu CDF ah a um liomi khi Laitlang lei seh cu tangkua in college kum hnihnak hen si dih. Siang kai liomi fimnak a cawn liomi bak hen si. E hmailei an future ca an bawa ca ruat ah khi cu zaangfak cu an si bak. Kan ram hi vun ṭha seh law zeitin dak kan cawlcang le zeitin dah an an i pawcawm le timi ruat ah hin zaangfak tuk an si. Tikah khin atu kannih khuatelei deuh cu atu Hakha khi cu fiang tein ka thei lo. Natein kannih khuatelei khi cu atu hi a khua khua in khin sianginn kha CDF meaning khan an tuahpiak ṭhan hna i atu hi a khua khua in sianginn atu an tuah an kai cuahmah lio kha si. Mi cheukhat cu tu kannih kan khua hi tangriat tiang um, mi cheukhat khi cu tanghra tiang um i atu hi atu an thok cuahmah i an kai zong an kai pah cuahmah lio si kanmah Zophei lei in khin cun ti Hakha lei cu fiang te ka thei lo i ka palh sual lai caah. E kannih tu hi atu kannih Zophei CDF nih kan i timhmi tu hi cu Zeiti si ti ahcun kan nau le kha tangkua in college kum hnihnak tiang kha bantuk in siangkai lo fimnak cawn lo an um tikah hin a hmailei ah kan ram ṭha selaw zeitindah hawi mit an zoh tuk lai timi ruahnak kan nei i atu kanmah nih kan i timh cuahmah mi atu a tlamtling rih lo nate kan lungchung tein kan i timhmi Pathian zong nih tlamtlingter ko le tiah kan zumhmi pakhat cu computer he computer he 40 50 hrawng he khaan ah kan chiah piak hna le e a hleh cia tiin khin computer tu hi cawnnak kan tuah piak hna le tiah kan i timh. E hmailei caan ah kan kan ram a ṭhat si ahcun fawi tein computer an thiam ko ahcun fawi tein pawcawmnak caah an an dir khawh lai timi kan ruah caah mah tu hi kanmah nih kanmah Zophei kan plan ning cu si e a dang zong nih bantuk ruahnak ka rak ngei cio law fawi tein kan ram ṭhat tikah anmah dirhmun te an rak dir khawh nakhnga atu tein hin a thli tein tuah piak nak hin rak ngei cio u timi kha vun chim ka duh ka lawm. Ṭha bak seh ṭha tuk ṭha tuk ma cu thil ṭha thawngpang ṭha bak na kan thanh. E hika hin biahalnak pakhat te mi mah hi pehpar khan ti. Kan i tlai ngai kan van peh ṭhan te lai. Mang Lian ne vun hal mi cu a hnem te ram thumnak ummi kan mino hna ah hin online in mirang cacawnnak hi tuah kho si law a ṭha na ti ma a bik in Laitlang mi ngakchia pawl ca an te nangmah hal ca khan mirang cawnnak hi tah Laitlang ca ṭha ma tu bantuk lio caan ah online tiah an hal. Um, a ṭha tuk tuah khawh ahcun a ṭha tuk ee caan pek ahcun natein khan pakhat te simi cu Lailei cu tulio cu ralkap zong ka ti duh te hna lo le te miṭhalo pawl kut tangah um liomi kan si tikah khin an duh caan ah internet line an phi an on an phi an on tikah khin ti keimah ka um lio hman khi Lai lo tam tuk te ko. Ya ka ka kha cu zarh ka hrawng ko cu a lai nga na tiin a hnu thla khat hrawng ko cu lai kha ma te e ka nu le hman he kan chawn kho lo ka tik ah khin online kan tuah tik ah khi cun a pung hman lai ti ka zum lo ma cha tu in khin how pa sa har dan nan ngai si ahcun caan va pe cio u thla thum thla ruk hrawng khi um in khi caan va pe u law mah ah khan ṭha tein khin planning suai cio u law tuah khawh tuk si kum zong a hmun ma va kal va kal tuah khawh thil a tam tuk ma rong ah khan ma tu cu thazang pek kan duh online in cu ka duh tuk mi te na te online kha tha lo tuk tu cu rely se rin awk tha lo bochan awk tha lo te i atu tan ka va tlun lio i zakan te lai ke mai ka thinlung a vun ka vun uar ngai mi pakhat tu cu kan hnu zarh zong ah kan ma kan live live in ka chim cang na tin aa tlai Aizawl airport in Delhi kan airport airport ka si lo in Aizawl airport kan phak i ka feel ka nuam tuk i cho ti Laitlang bak i kan mah bantuk tlang i kan van tum cun airport te kha zikin talai immigration pawl palik pawl kha Lai holh ti le Mizo holh i chon kho si cun kala pawl nih khan Mizo holh kan chon ma kha ka uar tuk ma cun atu pakhat ka vun uar mi cu hotel kan tlunnak paohpaoh ah khan receptionist sei ti bantuk cun a dangdang rianṭuan mi tete mino pawl khe nan chawn ma chawn Mirang holh an thiam dih cu. Kala ram ah khan taxi driver tampi nih Mirang holh an holh kho lo. Mu ka khuaruahhar mi cu India ram ah khan sinatin Mizoram pawl khe Mirang holh mino tete an holh khawh dih mi khe mah nih khin hope a ka pek mi cu Laitlang ca hmai le tunai Mirang ca cawn an vun ti ti khan zeitin ti lai kan fa kan nau le hmailei ah Mirang holh hi kan thiam ahcun thil ṭha ngai bak a si lai timi te ka thinlung ah khan um ngai fawn mah ti khe an airport le holh in thiam mi hi ka vun uar ngai ti cu ma kha si kan lawm cun a karlak tiah keimah le in thawngthanh Hakha kong he pehtlai in thanh kan duhmi hna cu tuzan rak kai mi vialte hna kan hnu zarh ah keimah pumpak Indianapolis ah ka va tlawng ka va tlawng i Hakha sangkip in Hakha sangkip in hruaitu kan tele cu te okatha kan tele cu khua bawi pawl he kan tonnak kan nei hna sangkip upa cun pengtlang zong in an ra dih ngot mi e lei kan unau hna lawng kan bau zo khua senthang an ra dih e Hakha khuachung in jek jeng te lai Hakha vengkip sangkip upa hna an ra i tukum ahcun biatak tein CDF ralkap hi kan dirkamh hna lai timi kha ni kum lei ah cu kan dirkamh tuk ko hna natin teima rih usih kan ral hi a ṭhawn tuk ah tutan kan tei lo cu si kho lo timi kha upa hna zong nih an ruai ma kan mipi hna zong nih thachia lo tein te a tangmi caan zong kan support rih ko hna lai timi te kha karlak ah khan Rungtlang au thong si caah khan Rungtlang au thong a pi tlai in Hakha sangkip in upa vialte biatak te rian ṭuan ṭinak Hakha pengkip khua na he rian ṭuan ṭinak kha tu biatak te kan i tim timi te kha karlak kan thawngṭha vun kan thanh hna. E cun si ka han biahalnak biahalnak khan na leh hna ca khan a ngaitu pawl nih kan i lawm tuk na ti kan i lawm tuk na bia lehmi zong khan lungtling ngai te timi te kha hnem sinah vun chim ka duhmi si ti. E nangmah tah atu hi tah atu nai nih hal ciami si ko na tin te keimah nih vun hal ka duhmi cu tu hi na tlung i tukum kha kum vui lei hi tah tlun duh ṭhannak thinlung na ngei ma timi te kha ka vun hal ta. Ngei ka ngei ya ti cun ka ngei bak ka tlung ṭhan le timi zong kaa tim kan ram a ṭhat ṭhat lo zongah atu hnu kum hnih hrawng hin cun tlun kaa tim ṭhan. A ruang cu Tutan ka tlun khi thlakhat le cheu sinatein kaa za bak lo. Ka duh tluk in khin kan ralkap sinah khi ka cawlcang kho lo. Cun thazaang zong ka pe kho hna lo tiah ka ruah. A ruang cu zeiruangah hme kaa timh ti ahcun a lampar in kan kan i dawt ko hna, thazaang kan i pek ko hna timi kan chimmi nak in khin kanmah pumpak, kanmah mui, kanmah le an sining vaa hrawm dingin kan va kalmi nih khin kan ralkap pawl thazaang tampi an ngah timi ka hmuh. Tikah khin keimah zong ka si, va tlung kaa timh ṭhan, thazaang va pek ṭhan hna kaa tim. Kan ram a ṭhat chinchin ahcun awngpuai ka va khan ta lai tiah kaa tim. A dang pawl kaa ummi nan si zongah va tlung vaa timh hrimhrim maw tulio he a hlan i kan rak tlunmi nak in kha atu kan tlunmi ah hin kan ralkap pawl thazaang a let in kan pek hna timi khi a ruahnak ngei cio u law na tangka na tangka phaisa na kuatmi hna kha cu a va si ko na tiin nangmah pumpak na va tlun i na mui an hmu an sining na va hrawmmi nih khin na thinlung zong ah tampi rianṭuan le e dawtnak lungthin zong na ngei hna lai cun anmah kan ralkap hrimhrim kha thazaang tampi an ngah tiah ka hmuh caah khin kei zong kaa timh ṭhan i tlun ṭhan hi ka duh ko. Siseh siseh kan lawm tuk se hika hin tuzan kan ruahmi hi man nei tuk tam tuk man kan ruah kan i lawm tuk cun pakhat te tutan na tlun ah khin ta ram ramleng in a tlungmi kha nan zapi pe za hrawng nan si so phei team in Atu CDF Zophei committee in a tlungmi kha cu kan dihlak in US lei in cun minung pariat kan si. Cun Australia le Denmark lei hiti bantuk khan ra i amah kan dihlak in cun minung pahra hrawng kan si ko i veimalo tu khan um pah. A khua tu zeiphai si hna sehlaw te a khua chairman hiti bantuk rianṭuantu bantuk pumpak a tlungmi zong an um pah i an dihlak in cu ka thei cawk lo natein kal taktak in ka rak ka theihmi tawk ko cu minung pahra kan si. Se pahra se hlei ti se pahra reng lo pi nan tlung i nizan ah khan Falam lei upa he kan i tong i dawr ah khan minung 18 bak Falam in Falam upa minung 18 bak khi kan tlung e te. Maw atu a Zophei kha na vun chim i te 14 hrawng khan si ve Zophei zong kha. Awesome. I tuzan ah kan ngaitu vialte zong nih he rak thei viau ti ka duhmi cu Falam le kan unau hna cu minung 18 bak an tlung upa lawng tein an lan se dih tuk atu lio cheukhat nih cun ah phaisa pam mi timi zong nih um lai. Cun atu Zophei zong kha tu bantuk in hika hin kan nau an him zong va tlun lio hin minung 14 hrawng tlung i phaisa va kuat lawng si lo in ti pumpak tein kan vai ton bia kan vai ruah tik cu kan nau le zong kha tha zong tampi nei cun a tlungmi hna zong nih khan atu bantukin zeitindah hi nakin ṭha deuh in rian kan ṭuan lai ti bantuk zong kha um cun vai zeitin te lai minung cu kan vai hmuh hnu ah khan atu bantukin keimah zong ka tlun hlan nak ka tlun hnu khin hawi tampi zong CDF kan nau le hawi tampi zong ka van i chap kan te le cu ti ka bantuk si kan communication kha ṭha cu kan i zumhnak kha a fek deuh kan i zumh buin rian kan ṭuan kha a nuam kan te le cu ti teinak zong chuahpi ca khan i a hlei in kan sawm duhmi cu Hakha mino pawl atu kan bia ngaimi a theimi upa nan si zong nan fale kha tlunter ve zuam maw kum voi ah tukum chungah si a si zong ah te zei kan ti lai caan ṭha nan nei hmasa mi paoh ah khan si Hakha CDF kan fa kan nau le tlawn ve ti mu timi te zong kha for ve timi te zong kha karlak te khan mun chim ka duh mi si kan i lawm i tu cu zem lo si na vun chim mi khan tam ngai zong khan na vun cover ko na te khan zei kan ti lai kan baruan an ke sin na Kanmah pahnih lawng kan si. Vun sau pah za ngai ko. Solo zong kan nei lo tu zan he ruang cu ruah lo pin te mei a rawh ca khan hian rak i tel kho lo sinain bia ṭha ṭha in kan ruah kan i lawm tuk. Cun atu i va kan chim piak law tiah ka duhmi cu ramleng in atu i a kan zohmi hna si zong ah cun CDF a support mi si support rih lomi hna an si zong ah zeitluk in dah CDF hi zei bochan an tlak ko dirpi an phu ko timi te kha te tha zei kan ti lai nangmah na vun tonmi chung na chim ciami chung khan na vun cover lomi a si zong ah cun na siaherhmi te si zong khan amah te kha kan chim piak law timi te kha a ka vun in nawl. Okay. Chim ka duhmi cu ramdang a ummi nan si zongah cun atu Laitlang lei ummi kanmah CDF minung zong nih nan rak kan zoh kho men tiah ka ruah. E a hmasa bik ah Laitlang lei ummi ca ka vun chim hmasa lai. Nan dihlak in kan ram caah tiin nunnak pek in inn ṭha lo ṭha tampi um ko na tiin ramdang buktang ah maw ihnak hmanh ṭhi ṭha ngei loin rawl hmanh khim te ei loin nan paw te dep bu tein ram caah tiin nunnak pek in kan CDF CDF nan si zongah CNA CNF nan si zongah kan ram caah nunnak a pemi nan dihlak cungah upatnak kan pek hna timi kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah ramdang ummi pawl sinin biachim ka duhmi cu Atu ramdang ummi kan ṭhusan bik nak tiah ka ruahmi le ahoho kan si zongah kan si dih tiah ka ruahmi pakhat cu Laitlang lei khi atu kan CDF pawl he CDF an si CNA CNF an si zongah te ahoho an si zongah an ṭhatnak khi 50 chungin khin an ṭhatnak 50 khi hmuh piak lo i an chiatnak pakhat khi kan hmu hmasa. Mah khi a poi tuk tiah ka ruah. Minung timi cu ahoho an si zongah thazaang pek cio hna usih ti ka duhmi cu atu lio cu annih cu kan ram caah nunnak a pekmi an si. A hmaan te chim ahcun na nu le na pa le na u na nau a zohkhenhmi na nu na chungkhat caah kan chungkhat caah ahoho kan si zongah maw Dirkamtu nunnak pek in an hmai ah a dirtu an si caah kan CDF pawl si hna seh kan ralkap dihlak vialte hi upat hna usih timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun pakhat pakhat thil a can tikah an chiatnak kha hmasa hmuhpiak loin an ṭhatnak in kha kawlpiak hmasa hna usih timi kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Zeiruangah hme chim ka duh ti ahcun thazaang pek loin mi cheukhat cu tangka kan thawh, na tangka, ka tangka, fangkhat fanghnih kan thawhmi nih khin mi cheukhat kan si, hau paoh kan si, keimah ka si zongah kan tangka fangkhat fanghnih kan thawhmi nih in khin kan ninghngal tuk, fawi tuk in bia kan chim. Kan ralkap sinah kan tangka pei kan thawh cu kan tangka kan thawh caah kan kut tangah pei an um cu kan cawmmi hna an si cu timi lungput kha ngei hrimhrim hna hlah usih. Kan tangka fangkhat fanghnih kan thawhmi nak in khin thisen luan in nunnak pek i an dirhmi khi zeitluk in dah san a tlai deuh timi khi kan theih peng a hau. An sining khi kan i hrawmpiak hna hau tiah ka ruah. An chiatnak hi kawlpiak peng lo. Mi cheukhat nih cun Laitlang a ummi cu ee kan ralkap pawl cu ee zu an ding tuk ee zuhui an ei tuk ee timi in khin mi cheukhat an chimmi kaa khat khi zapi nih khi an dihlak ah an si rua tiah kan ruah dih. Mah kha a si hrimhrim lo. Mah ruangah khin minung cu minung pahra chungah pakhat cu a cang khomi an si ko. Natein minung pakua an sining te khan theipiak thiam hna in a ṭhatnak tein khan a ho kan si zong an hmuhpiak hna usih law zei thil an ton siseh zei bantuk a si zongah chiatnak an tuah pek ṭhatnak an tuah pek lunglawm tein forhfial zia thiam hna usih timi kha chim ka duh. Nan dihlak cungah khan ka lawm tuk ka chim sual cu ka ngaithiam u. Siseh tlamtling tuk kan i lawm tuk kan i lawm tuk an him. Hi a karlak tiah thawng vun than ka duhmi cu tu Sunday thaizing kip tu hi Dawrhlun Hakha i sangkhat a simi Dawrhlun sang sangkhat te mu mah nih khin zan ti ni ah phaisa ting khat an rak hlut CBC USA ah Hakha ca an rak hlut i mah kha mah ka hlun kan unau pawl he biaruahnak kan nei lai i live tha tein kan zoh ṭhan u timi kha tuzan a kan zohtu pawl kha kan sawm cia hna. A ruang cu a kan zohmi hi nan tam tuk lem lo natin phaisa tu lio ah Hakha CDF ca meithal cawknak ca project ah phaisa chuakmi 2.3 million bak chuak cang. E mah kha keimah zong mathin ka chim lengmang nak hi khual ka tlawng i a pa siang kan i theih tuk kon ka ti khin ka thau mai cu ka lawm mai cu. Zeitin te lai a phu ka te. I mah live ka thlah la ka cu mi tampi nin ka thei lo. Asinain live ka thlah bi hnu ah hin zan khat ah minung zakhat 150 zahnih in kan zoh caan um te. A caan ah asinain the next day ah cun 5K, 10K, 12K khi a phak caan khi tampi ve. Mah ti khin kan message khi a va kal. Tuzan zong ah hnim nangmah na message mi tampi nan ngei lai. Tuzan mah nih hin appreciate tuah min tam ngai te. Kha bantuk kha si. Minung pakhat pahnih te ah zeitin rian a va ṭuanmi kha kan target si. I keimah zong mah ca khan ka ṭang peng ve timi te kha vun chim ka duh i Hakha pawl Hakha peng a dawmi pawl vialte Hakha dawmi vialte kan Chinram capital a si caah khan mi vialte kan i tlum dih. Nai zong ka timi cu ka va kal lio ah Hakha CDF ca zeitin te lai accident tongmi kan te lai cu asilole ralkap in kahmi pawl khi Falam zong um Zophei zong um Thantlang peng zong um kan i cawh dihmi si Hakha khuapi ahcun ti mah ca khan tuzan zong a hnem ka sawmnak si kan i lawm tuk a hnem tuzan biaruahnak ah tha tein na kan cohlan bia tha tha na kan ruah ca kan i lawm tuk na pumpak cung keimah kaa lawm tuk timi kha chim ka duh cun a hmailei zong hi nakin kan ram nih kan ram nih herhmi a baumi a ti na si khawh tawk in aa pe chin lengmang mi na si ding zong kha kan duhpi Pathian zong nih hmang ko seh law tuzan kan ruahnak cu mah vialte in kan ngol ko lai i chim na hrelhmi na philhmi ti bantuk na siaherhmi ti um ahcun mah kha a caan ka vun pek ta lai. Donghnak bik ah tu bantukin te a hramthawk tein a dih dong tiang a rak kan zohtu live a rak kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun keimah zong hawi bantuk i fimthiammi ka si lo, biachim holh lei zong i chambau ngaimi ka si. E bantuk i lungsau tein nan rak kan ngaihpiak, nan rak kan theihthiam caah ka lawm. Cun atu bantuk interview tuah dingin CDF Hakha Sporting lei in na rak kan sawm ve caah nan dihlak cungah kaa lawm tuk timi kha van chim ṭhan ka duh. Cun a donghnak bik ah chim ka duhmi cu atu hau kan si zongah a bik in mino he mino kan si i kan mawh hrim lo tiah ka ruahmi pakhat cu kan ram kan chuahtak nak a sau ve cang ti ah khin a harsatnak hi kan thei hrim lo aho ho kan si zongah kha tik ah khin atu lio cu Delhi lei in kal khawh tuk a si. E va kal cio ko u, va kal cio u law va hmuh cio hna u. Cun an sining vaa hrawm cio u timi kha vun chim ta ka duh. E nan va kal tikah nan sining nan vun i hrawm tikah kei cu ramdang lei in a rami ka si, US lei in a rami ka si ti bantuk in khin ruahnak hi ngei hrim hlah u. A ruang cu an sining taktak anmah umning an eimi an dinmi mah pawl khi va ei va din ve u law thazaang tampi zong nan ngah le nan ngah le i an harsatnak taktak khi mah an tuahmi le an ei an dinmi in an ṭhut an dir ning nan va ṭhut nan va dir hnu lawngah an harsatnak taktak khi a chungmuru tiang kha nan hmuh nan theih dih lai tiah ka zumh. E atu i kan chambau pakhat te donghnak bik ah cah ka duhmi cu atu hi phaisa thawhnak lei ah phaisa thawhnak lei ah hin kan nu kan pa hi an re thei ngai. Tangka phaisa hi kan nu kan pa nih an thawh bak. Mino hi rianṭuanmi zong an tam, innkhan tammi zong an si dih. E keimah lila zong ka si ko. Tangka thawh hi mino hi kan daithlang ngai tiah ka ruah. E aho ho kan si zongah atu cu mino hi cawl ve cang usih. Khoika paoh mino a simi paoh cawl cang usih. CDF ca siseh, CNA, CNF ca zong siseh, kan ralkap ca hin na tangka fangkhat nih khin tuk rian a ṭuan kho. A harsatmi siseh, ei le din awk a ngei lomi kan ralkap pawl caah khin a rak ṭhahnem tuk timi khi mino paoh aho paoh tuzan ka bia theimi paoh nih khua fakpi ruat hna usih law dawtnak lungthin taktak he kan ralkap pawl he daw hna usih tiah aa donghnak bik ah biacah kan duh hna. Ka lawm tuk. Si, kan lawm tuk tuzan Friday zan i Rungtlang au thawng kan zoh min in zapi cu kan lawm tuk. Hmailei zong ah khan Friday le Sunday kan neih peng za khan rak kan zoh pa lengmang te u timi kha chim ka duh. A donghnak ah comment an ṭialmi kan rak kan rak hmuh kan rak rel lengmang. Australia zong kan naupa nih comment rak tuah kan i lawm. Hi vial in tuzan kan biaruahnak cu kan ngol chung lai. Nan zapi in mangṭha u, chun ṭha u. Bye bye.